Tane Naftali Omboga gongorwe kenyoro kia bumwanja gegotoka bumorenda alia constituency ya Kisii South igona abere no mogoko monene asingenje yogo choinia mangana ya yoko to amagoro nane nabe no mogoko monene asingenje umuyo minto simbarati achira atutulire na kubwa mono intumuna balemafu njego na alemale to mwaka 2002 na lengo montrebo bwie basi lakini nganyora accident igonganyara kobanga na tutiro kogoro kulende bono na narorire nga nonya abange baito batutira amagoro abasingenjo ya marwira ndagocha ya esukali abanda asingenjo komia awao abatu asangairekanire na bugaiga lakini omogokono no ringa sabali batwa bono ebuyango teba se bali batwa amagoraya amoindi abaindi balia noyo minto simba egoto sabanganya sagende kubwatesie no buya bwabo gendere kobao nande nintu no toli maegao nande konya abange elinde elio abantu baminto banyore obuya bwao kogendera ndiamo na sons jase elietangoro kwa nyakemende bwaju kwa mogende ebirato oire oli kuli yakerongo itangani no mona mavunde nandu mona mabwe na umiete gwetera samangana yegali yagete kairanga butora ko kwane ko gasira itanga ndianyira ne yumindo simbanga mbia mono asengencho batorangereti aba India babagajaga gotorora na batorori badupimire tweni ngambia mono bono egendo rate simba ntole abande ga totara irika asamangana ekibesa gicho okonywa totara egwa ndomanye tinga ingi ekogera togotigwa totaegu bese icho Morenda bo Makombi nchango tebie gavana ya Itumbi yamono asogo gwanchira chidona chia tolete ira magoro bano togo shaini togo tara ina nyoreta accident yo mwaka 2021 nali na nyoreta accident ngote ibali bonsi babwata abana balemafu gusaba ntaba na balemafu babalete EPDK yaitoga abosongo nyagitari banyare konyora amaguru nche nagokire buna moroche inde smart korwege koro topaka okoguru inde maridadi natabira asante ngogete nsinyire no gokwana nagokira asante yani topose timoroche tole ni uniform tole smart asante.